Tini koktisalo Bisramgunj Podonogoro tungphlama tongkhor achaima nukjakha. Tipra Motha meeting khlaina thangwi lamao kasui bujakha hinwi koksilchamung samung sitra tangnairok bai patimungo khoroktham samung sitra tangnairok bujakha hinwi saimankha. Tabuk sak hamnogo sak naijagwi tongo. 2000 o haino. Abo haino. Acha, dara, tamo wnglaimani? O, moto tini chwng Podonogor village meeting khlai thangphuru kaisa aro ghotona gori thangkha. Obo mane belai khe chaya ta omo. Tamo nai abo chwng to Tipra Motha ni kaisa meeting khlai thangmani, o jaga BJP rok kebengwi lama kasu nukha. Kono butok da khlaikha? Butok to khlaikha. Emni borok to latha, da, kath bokoso tei jato borok. Hwnkhe koijon rok bujakha? Emni ta bujakha, tinjon bujakha. Borok khe khorok bwswk? Borok to emni bisi ya, borok emni 12-13 jon no kana abo hai. Hwnkhe chini Chollian constituency o, chini Podonogor bisi o, chini kaisa kormi rok, Tipra Motha ni kormi rok, kaisa meeting khai tongmani somoyo, borokno lama kasui BJP ni gunda bahini rok ahato khai bukha. Aboni pore borokno hospital o twlangjakha, hospital twlangjakmani pore borok suti mani phaikha, borokno admission khai nangliya. Kintu samani kok kaisa, Tiprasa bai Tiprasa tamni bagwi tamo naising? Tipra Motha kuno dhormoni birudde ya, Tipra Motha kuno Bangalini birudde ya, Tipra Motha kuno Muslimni birudde ya, Tipra Motha boni constitutional right, chwng tini choba khai tongo. Sei choba khai tini nwng hamjakhe nwng BJP khai di, nwng tini IPFT khai mano, CPM khai mano, Congress khai mano, kintu nwng Tiprasa wngkhe twi tamni nwng tini Tiprasani uporo nwng akromon khaikha? Tipra Motha, chwng tini Tipra Motha bubagrani sangtani choba chwng awas tisani chwng sara Tripura chwng tini kok piri tongo. A jaga o norok tamni bagwi chini uporo yak tisakha? O yak tisamani bagwi chwng tini Bisramganj bazaro mo hai kuno dino bobishoto tangthwng, chwng kuno dino naiya, omo hai khe nisongso bai mo hai khe bukha, amo hai khe khaimani abo kenu chaya, kenu Tipra Motha achugwi tonglak, chwng andolon khainai. Bwskango jodi omo hai Tipra Mothani uporo jodi teibo waisa jodi akromon khangkhe chwng sara Tripura rajyo o chwng choba khainai. Bo jaga akromon khaijak? Chini Podonogor bisini 5 number ward na, 4 number ward Sibhori kami o chini Tipra Mothani netribindrok rok aro thangwi, borok a jaga thangwi chini je Tipra Mothani supporter bai malaini kok salaimani, aro kuno borok meeting bo khaya, misil bo khaya. Kintu borok phirokna naiphuru borokno aro lama kasui da gudal twinai, nini ruwa rok twinai borokno tannani naikha. Abai somoyo chwng police prosasono, chwng police prosasono chwng phone khairajak. Police o chini kebo saka chini borok je police abo phone khairajak. Ang to spot o bo kwrwi. Ang to Ramnagar kaisa booth committee khanani a jaga thangwi lama ano khobor khai horkha. Kintu omo hai khe khaimani kintu chaya hai se kok. Police prosasono chwng khobor rijak, borok a jaga thangkha thangya se spot o chwng saimaya. Kintu omo hai khe jodi BJP wngthwng, Congress wngthwng, CPM wngthwng, jodi Tipra Mothani uporo jodi mo hai khe yak tisanai jodi akromon khaikha khe Tipra Motha kuno dino achugwi tonglak, Tipra Motha bo choba khainani rwngo hai se kok. Khorok bwswk rok akromon khaijak? Chini aro ontoto khoroktham, khoroktham borok a jaga borok injured wngkha. Sab sab khaijak? Sab sab khaijak bumung? Ha? Chini takhuk Dulumoni Debbarma, chini takhuk okora, chini chairman, bisini chairman Wakhirai, tei khoroksa Bijoy Debbarma. Borokno thapra rwkha, totrai sepkha, kebo dagari khiklai rwkha. Kintu omo hai khe khaimani kintu chaya. Tini Tipra Motha, Tipra Motha khai hwnwi omo hai khe nokni sorkarni power tong hwnwi chwng omo hai khe daga choba khaimani ba chwng omo hai khe je akromon khainai, je akromon khainai bono bumung khe sai ma. Chwng je akromon khainai sabo bumung tamo? Niru Debbarma. Sabo bumung? Niru Debbarma, Niru. Niru Debbarma, bo, bono, borok a jaga borok prai 40-50 hajar, 50 jona borok tongo hinwi khnao. Obono twi norok FIR da khaikha tini? Chwng omono twinai, chwng tini thanao thangkha, PS o thangkha, chwng PS bai kok salaikha, omono tini FIR narwkna bagwi chwng kok salaikha, chwng already bono GD entry ba chwng FIR abo khai rijak, bono police oti sottor o borokno je bunaino romnani wngthang. Chwng kisa khwnamani, BJP ni borok hai khe Tipra Mothano join rinai, hai khe ba hapainai hinwi khwnamani. O jaga thangwi kisa omo hai wngwi se Tipra Motha, Tiprasa maneno Tipra Motha. BJP tongo mane tamba nwng chanani bohok tornani bagwi tongo. Tiprasa je supporter, dophano hamjaknai, bubagrano hamjaknai, borokno nwng kono dino bui togwi nwng narwk manya hai se kok. Chwng tabuk chini para para kami kami chwng jotono thangsa, ah jaga chwng kebo rukhi narwknani moto kaibo keboni khomota kwrwi. PS ni under o norok report khaikha, hai khe norok FIR khaikha. Chwng borok Aboni bisingtwi borok romya hwnkhe norok tamo khainai, tamo action naharjaknai? Arrest khaikhe chwng sara Tripura rajyo o chwng bubagrani netritwe chwng tini bubagrano chwng janoknai, tabuk horo chwng bubagrano sahornai, bubagra, o case very serious matter, o matter no chwng bwskangni dino bo sara Tripura rajyo ekta big movement khainani wngthung, omo haini bubagrano sanai. Chwng jodi bubagra tai chini party ni president, chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, jodi borok omono step nanai, step namani pore se poroborti somoyo nono sakalai sanai. Tini bo jaga ang khaikha no? Tini chini Bisramganj party office, Legrama Hati, chini party office no samai. Bo jaga, bo jaga hin bo? Chwng tini Bisramganj entire bazar hin ta chwng.